Si quieres viajar en bote, aprenderlo a hacerlo aquí, de papel. Hola, bienvenidos al Planeta Morir. Hoy vamos a hacer estos botes de papel, pero para eso necesitamos un cambio, así que ¡listo! ¡Hola! Sí, como dijimos, vamos a aprender a hacer estos barcos de papel que sí flotan. Vamos a necesitar únicamente una hoja. En este caso vamos a usar una hoja tamaño oficio, pero puede ser tamaño carta, y si lo quieres hacer más pequeño el barco, usas una hoja más pequeña. Lo importante es que sigas los pasos que vamos a hacer a continuación.
Antes de seguir, vamos a darle un saludo a Nicole. Hola, Nicole. Ahora, para protegerlo y que definitivamente no entre el agua por debajo, vamos a ponerle cinta de embalar aquí abajo, así no entra el agua y no se hunde. Bueno, no se va a hundir, así no se va a hundir. Así no se va a hundir, pero va a durar menos tiempo. Si protegemos el fondo con cinta de embalar, dura más tiempo. O sea, más diversión. Asa. Entonces vamos a probar si este barco que no tiene la cinta de embalar se hunde más rápido, o si este barco que tiene la cinta de embalar. Pero ponle un poco más por aquí. Ajá, ya voy. Dura más. Para esto vamos a hacer nuevamente el cambio. ¡Wow, Sophie! ¿Lo viste? ¿Dónde estabas? Ahí comprando. Ahora vamos a decorar los botes. ¡Vamos! ¿Quién se acerca? ¿Cuál bote se acerca? Si no nos dice su clasificación de bote, vamos a comenzar a disparar. Ver. Bueno, para probar los botes, vamos a necesitar agua. Así que, Aló. Chin, chirin. Ok, Sophie, ¿quieres que yo lo ponga primero o tú lo pones primero? tú. Ok, aquí va. ¡Tarán! ¡Tarán!
Ahora soplenlo a ver. ¡Wow! ¡Hay muchos vientos! Si les ha gustado los jueguitos, suscríbanse a nuestro canal. Y denle un like para que nos soporte en estos videos. Y recuerden darle en hashtag punta, ¿ok? ¡Chao! ¡Chao! A ver.